He aha te hau e wawara, e wawara? He tiu, he raki, he tiu, he raki. Nāna i āmai te pūpū tarakihi ki uta. E tikina atu e au te kōtiu. Koia te pou whakairo ka tū ki te Waitematā. Ka tū ki te Waitematā i ōku wairangitanga e tū nei, e tū nei, tihe wā mauri ora. Ka rere a Rorangi tōku kahu pōkere, arā, te kaitiaki o ōku tūpuna, i ngā hau kōtengitengi a Tāwhirimātea. Tākiri mai te ata hāpara i runga i tōku waka tupuna ko Māhūhū-ki-te-rangi. Ka hoki ōku whakaaro ki tōna urunga mai ki te whenua haumako o Nukuroa, arā, ko Aotearoa e. Papaki mai ana ngā wai kānapanapa o Te Waitematā. I reira ka tikina ai ngā hua o Tangaroa, te pātaka kai o te iwi. Tū mai ko Tāmaki nui, Tāmaki roa, Tāmaki kaingia ngā ika me ngā whēua katoa. Ka titiro ki ngā whakairo a Tītahi, anā, ki te tihi o tōku maunga tapu, ko Maunga Kiekie. Koia rā, ko Hikurangi, te pā tūwatawata o tōku tupuna a Tuperiri. Ka huri tōku kahu pōkere ki ngā hapū e toru. Ko te tao ū. Ko te uri ngutu. Arā, ko ngā oho. Ka hoki nei au ki tōku tūranga waewae ki Ōrākei. Ko te puru o Tāmaki, ko Tumutumuwhenua ngā whare. Ko mātou ēnei ngā urī whakaheke o Ngāti Whātua Ōrākei. Ngā kurī purepure o Tāmaki e kore e ngaro i te pō, i te hinapouri e. Te moemoeā o ōku mātua tūpuna, te āhuru mōwai o aku tamariki mokopuna. Nei rā mātou ngā maramara tōtara kua turia ki te wera, kua piri ki te rito o te rengarenga, kua whakapakari ki te hua o te kawariki e ī! Kōkiri!